Lugupeetud juhataja, lugupeetud Riigikogu liikmed, lugupeetud ministrid. 2009. aastal, kui valitsus ja Riigikogu arutasid majanduskriisist tulenevalt eelarve kärpeid ja üldiselt tehti selline 7%-ne kärbe, kirjutas arutelu käigust nördinud sotsiaaldemokraat Hannes Rumm oma blogis, et Eestis on kaks püha lehma, laulupidu ja erakondade rahastamine. Kuna ainult nendelt kahelt ei tahetud raha ära võtta tookord. Ja selles püha lehma staatuses on erakondade rahastamine tänase päevani. Ja see on hämmastav, et sellel teemal isegi neli suurt erakonda, eelmisse Riigikokku kuulunud neli erakonda ei taha nagu õieti diskuteerida. Koalitsiooni läbirikmiste laua taga teema korraks tõsatus viidi seal kiiresti absurdini. Valitsuse tegevuskavas pole sellest tuhkagi, koalitsiooni lepingus on siis selline ebamäärane sõnastus, mida te täna olete juba paaril korral kuulnud. Loodan väga, et seekord Vabaerakonna ja EKRE ettepanekud ja esitatud eelnõu tuleb arutusele mingi mõistliku aja jooksul. Neid ei unustata sahtlisse, nagu ebameeldivate eelnõudega Riigikogu varasemates koosseisudes on juhtunud. Sotsiaaldemokraatide auks tuleb öelda, et suvel tegid nad vähemalt ühe katse valimiskuludele piiriseadmise teemat koalitsioonist tõstatada, aga see põrkus kiiresti vastu koalitsioonipartnerite mõistmatuse müüri. Ometi, kui rääkida kuluaarides, siis tegelikult väga paljud Riigikogu liikmed saavad aru, et see probleem on amoraalne. Aga oma erakondade sees toimunud diskussioonides on nad senini jäänud alati vähemusse ja asjad paigalt liikunud ei ole. Ekskursse minevikku 2003. aastasse ja veel varasematesse aegadesse on siin täna juba tehtud ja tahan seda teha minagi. Eks kui tookordsed loogikat püüda mõista ja härra ministri toodud jada jätkata, tuletan meelde, et 20 miljonilt tõsteti erakondade rahastamine hüppeliselt 80 miljonini ja pärast siis võeti tagasi 60 miljonini. Et kui selle hüppe põhjust analüüsida, siis muidugi see otsus oli rõõmupäev erakonna esimeestele ja peasekretäridele ja kõigile rahastamisega tegelejatele, et ei peaks enam siis sponsoritelt toetusraha lunima, vaid see raha tuleks rahulikult riigi käest. Ja kindlasti taheti parimat, loodeti läbipaistust, puhtust, selgust. Aga läks nagu ikka, selle otsusega hakkasid kaasnema nähtused, millega võib-olla ei arvestatud, võib-olla ei oska ma lihtsalt nii küüniliselt mõelda, et siiski arvestati, et järgneb massiline võlgu elamine. Kampaaniaid tehakse võlgu selle arvestusega, et küll me järgmise 4 aasta jooksul eelarve laekumiste põhjal need võlad maksame. Ja ma kahtlustan, et keegi ei ole siiamaani suutnud veenvalt seletada, miks just selline erakondade rahastamise summa on, et see summa oli tookord täpselt selline, nagu Res Publica efektiivne ja andekas kampaania juht välja arvestas, et Res Publical oma võlgade maksmiseks vaja läheb. Ja tänaseks on see kampaaniate võlgu tegemine muutunud massiliseks lausa enesest mõistetavaks. Ja tegelikult toimub siin poliitilises elus üks pilt, mis on pärit Eesti kirjandusklassikast. Mäletate, kuidas piibeleht Vestmani enda rahaga Vestmani tütart kosimas käis. Nüüd on olukord selline, kus erakonnad valimiskampaanias valija ehk maksumaksja rahaga tegelikult siis teda ostavad. Kas on võimalik saada lisaaega? Jah. Aitäh. Palun 3 minutit lisaaega. Ja meil oleks palju, mille üle diskuteerida. Ega Vabaerakond ei suru tingimata oma lahendusi peale. Me võiksime diskuteerida, kuidas kohalikel valimistel osalejate
finantseerimine riigielust võiks käia. Mis on see rahastamise alus, mis on see hääle hind? Me võiks diskuteerida paljud asjad üle, kuidas piirata valimiskampaaniaid, kas võiks riik eraldada avalik-õiguslikus televisioonis kõigile võrdselt eetriaega näiteks, või on mingi muu õiglane lahendus. Need võimalusi on palju ja minu teada ka eri riikides erinevaid lahendusi tarvitatakse. Üks asi on kindel, et üheski demokraatlikus riigis sellist massiivset ülerahastamist kui Eestis mujal küll kusagile ei toimu. Ja kuni selline praegune süsteem püsib, siis hea kolleeg Jüri Adams on tabavalt öelnud, et seni ei ole meil tegelikult aus vabadest ja võrdsetest valimistest rääkida, kuigi meile meeldib sageli oma demokraatlikust rõhutada. Tänasest arupärimise käsitlusest siin saalis on siiski üht-teist kasu olnud ja mul on hea meel, et justiitsminister viitas analüüsile, mis valitsusel ja ministeeriumil ees seisab. See annab kõvasti lootust, sest minu mõelest analüüsimine on lausa praeguse valitsuskoalitsiooni moto või selline vapilause. See tuleb koalitsioonil suurepäraselt välja. Jõudu neile selleks. Aitäh!